Dosa. Lain jawaban urang. Nang ikam harit apa, wahai Abdullah? Dzunubi. Nang aku harit dosa. Bah pang nang ikam harapakan apa? Ujar Abdullah bin Mas'ud, ya Utsman, apalah harapan bagi hamba pendosa melainkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada handak ini, kada handak itu, kada handak surga. Nang ulun harapakan adalah ampunan dari Allah. Mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita neh bubuhannya ai nah, dengan dosa nang sangat banyak di dalam diri kita, Allah mudahakan kita hadir di perkumpulan seperti ini. Tidakkah di sana Allah menghamparkan kasih sayangnya kepada kita, bahwasanya Allah ingin mengampuni dosa kita? Jakanya toh Allah memandang satu dosa nang kita gawi, Allah kada harapan memudahakan kita datang ke tempat yang mulia ini. Mudahan kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pender, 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 pender. Ujar Sayyidina Utsman, Abdullah, kutinggali duit ikam lah, harta, supaya mun ikam meninggal ada jua nang diwaris anak, ada jua nang diwaris keluarga ikam. Apa jar Abdullah bin Mas'ud? Kada perlu. Ulun sudah meninggali harta warisan yang sangat berharga. Apa itu? Inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Ulun pernah mendengar Nabi Muhammad bersabda, "Man qara'a suratal Waqi'ah kulla lailatin lam tusibhu faqatun." Siapa nang maamalakan tiap malam membaca suratul Waqi'ah, kada harapan dirasaakan kefakiran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ulun kada takutan lagi lawan anak bini ulun fakir. Kenapa? Suratul Waqi'ah ulun tinggali sudah. Mun wahini payulah suratul Waqi'ah. Handak mati, jar nang anak, "Bah, adakah surat tanah?" Jar nang anak, "Ma, adakah kuitansi emas?" Dah itu suratul Waqi'ah, jar sidin. Harau kada diheraninya lagi kita, Bib ai. Mun Abdullah bin Mas'ud ketika mendengar Utsman menawari harta, ujar Abdullah bin Mas'ud, "Ulun kada pernah di sana khawatir keluarga ulun tertimpa kefakiran. Kenapa? Ulun sudah meninggali warisan berharga, yaitu suratul Waqi'ah. Ulun dengar langsung dari Nabi Muhammad. Sekarang bagaimana kabar kita dengan suratul Waqi'ah?" Pak, Bu, lajari anak-anak kita tentang urusan agama. Mun anak kita paham urusan agama, mun anak kita mengerti masalah agama, amun inya bujur-bujur jadi orang nang bertakwa, meninggal kita, anak kita jangan khawatir. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Tenang sudah. Tapi jangan suratul Waqi'ah haja. Aku ampih begawi buhannya ai, jar. Mendangar guru babacaan siapa nang maamalakan suratul Waqi'ah sugih. Mbah yang duha pulang aku, kuamalakan saban hari, kada sing gawian limbah itu. Ya nang ujung-ujungnya menjual baju tunggal butingan tu nah. Bujur aja ujar Rasulullah suratul Waqi'ah, namun bagawi tetap. Ni kita nah masa-masa nang kaini turun dari rumah, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Turun jangan kada baudu supaya bala musibah penyakit kada kawa menyerang kita. Namun dengan itu kita terapkan protokol kesehatan. Namun dengan itu kita terapkan apa ujar orang-orang yang berpengalaman tentang hal itu. Ni nah tuntung malam ini nah. Bulikan. Nyatai kalau jar Abah Haji bahari. Malam tahun baru tu bagusnya apa? Nah, tahu aja dah jawabannya. Jadi tuntung ini guring. Nah. Isya sudah, ampihan ai kita sumbahyangan bulik guring. Jangan guring di parkiran sini, jangan. Ujar Abah Haji, satahuku jar sidin mulai bahari nang ngaran malam tu nyamannya guring. Sudah, jangan mamauki urang, guring aja sudah. Ulun sudah maamalakan guru ai saban tahun baladuman. Anu, malam ini kada usah, duit laduman sadakahakan ka musigit. Ikam dalam mimpi ja gin baladuman. Angkat gaguling nang kaya itu nah, dum, dum. Ah, Baudu jangan kada, wirdul latif jangan kada tabaca, ratibul haddad baca, ratibul attas dibaca. Namun dengan itu tetap kita mematuhi apa ujar daripada Menteri Kesehatan. Namun kita tetap mematuhi apa ujar orang yang berpengalaman. Rajaki tetap kita begawi, begawi tetap begawi, nang di kantor tetap di kantor, dan nang ini itu dan lain sebagainya. Tapi ingat, sumbahyang duha jangan tertinggal. Tapi ingat, suratul Waqiah jangan lagi kada taamalakan. Baca suratul Waqiah, "Idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaq'atiha kadzibah, khafidatun rafi'ah, idza rujjatil ardu rajja, wa bussatil jibalu bassa, fakanat haba'an mumbasa." Terus baca, diamalakan saban hari. Jangan baduha hanyar sehari mencari sugih. Ini luput namanya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Menyambung pembicaraan kita di malam Jumat yang telah lalu tentang sejarah sahabat Rasul yang mulia, yaitu Abdullah bin Mas'ud. Kita jelaskan bahwasanya Abdullah bin Mas'ud adalah salah satu sahabat yang paling pertama membacakan Al-Quran surah Ar-Rahman secara terang-terangan di hadapan kaum kuffar Quraisy. Sampai Abdullah bin Mas'ud dipukul oleh Abu Jahal sampai telinga sidin rabit dan sidin bulik ke Rasulullah dalam keadaan sedih, dan Rasulullah pun melihat kondisi Abdullah bin Mas'ud sedih, turun Jibril, malah tetawa Jibril. Ujar Rasulullah, "Jibril, kenapa ikam tetawa? Abdullah sedih, aku sedih, kenapa ikam jadi tetawa?" Ujar Jibril, "Sata'lamu ya Rasulullah mimma adhak." Pian pacangan tahu aja kaina kenapa jadi ulun tetawa. Nah, sampai situ kalau semalam lah. Nah, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan, tahun silih berganti, sampai datanglah di sana peperangan pertama di dalam Islam, yaitu Perang Badar, yang terjadi pada bulan Ramadan, tepatnya hari Jumat tanggal 17 Ramadan. Terjadi peperangan pertama di dalam Islam, yang mana Perang Badar pasukan muslimin sangatlah di sana tidak lengkap dengan senjata perang, dan bilangan jumlah mereka hanya sekitar 313 orang, sedangkan kaum kuffar Quraisy dengan perlengkapan perang yang sangat maksimal dan jumlah yang sangat banyak. Namun, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Berapa banyak kelompok yang sedikit mampu mengalahkan kelompok yang sangat besar, semua dengan izin Allah. Perang terjadi, kemudian Abdullah bin Mas'ud disuruh oleh Nabi Muhammad. Ujar Rasulullah, "Abdullah, ikam, tugas ikam carii siapa-siapa di antara pasukan muslimin yang mungkin masih memerlukan bantuan, masih ada lagi kehidupannya, mungkin inya sudah gugur dalam peperangan, tapi masih sakaratul maut. Tugas ikam lihati. Tuhuk melihati Abdullah bin Mas'ud, sekalinya tetamu lawan Abu Jahal. Abu Jahal tejelapak sudah. Nah, kada kawa begarak lagi. Abdullah bin Mas'ud, ujar sidin, bujur jua kah Abu Jahal ni tah? Diitihi bujur jua ai, saking takutan Abdullah bin Mas'ud, mulai jauh sidin tumbak kupalanya Abu Jahal, tepatnya di hidung sidin masukakan anak panah supaya kada begarak lagi nang kaya urang menyembelih sapi. Cok sini. Pina aman sudah, dinaiki oleh Abdullah bin Mas'ud awak Abu Jahal. Timpas-timpas kada mau. Ujar Abu Jahal, "Eh, penggembala kambing, ikam kada harapan kawa mamagat pingguluku. Mun ikam handak mamagat pingguluku, pakai parangku aja. Dan aku bepasan, mun handak mamagat pingguluku, jangan mulai sini, tapi mulai bawah sini nah." Supaya apa? Supaya urang tahu pingguluku gonol. Dan sampaikan kepada Muhammad, aku adalah musuhnya dunia wal akhirah. Iyo Abu Jahal. Abu Jahal tuh. Dipagat leh Abdullah bin Mas'ud, lalu karena kebeberatan kepala Abu Jahal kada kawa menjinting, ditumbus sidin di telinga sini, dijarat pakai tali, dihirit leh sidin. Sampai ke Rasulullah, "Rasul, kepala Abu Jahal." Disampaikan oleh Abdullah bin Mas'ud pesan leh Abu Jahal, bahwasanya Abu Jahal bepasan, "Aku musuhnya dunia wal akhirah." Apa kata Nabi Muhammad? "Fir'aun ummati asyad min Fir'aun Musa." Fir'aun umatku lebih hebat, lebih dahsyat daripada Fir'aun Musa. Fir'aun Musa ketika hendak ditenggelamkan masih mengakui tentang Tuhan yang disembah oleh Nabi Musa. Tapi Abu Jahal handak mati, ia tu bepasan, "Aku musuhnya dunia wal akhirah." Kada sampai di situ, turun Jibril. Turun Jibril, "Muhammad, napa ingatlah bahari siapa nang menampar ni neh?" Ujar Rasulullah, "Abu Jahal." "Kayapa talinga Abdullah bin Mas'ud?" "Rabit." "Ni pang siapa nang membawa kepala Abu Jahal?" "Abdullah bin Mas'ud." "Di mana inya maanu mehiritnya?" "Di telinga jua." "Rabit jua lah?" "Rabit jua telinganya." Malah jar Jibril, kada telinga aja nang rabit, lawan kupala-kupalanya dibawa Abdullah bin Mas'ud. Nah, itulah wahai Rasulullah, kenapa ulun jadi tetawa ketika Abdullah ditampar. Kenapa? Karena nang pacangan memanggal kepala Abu Jahal adalah Abdullah bin Mas'ud. Garing Abdullah bin Mas'ud setelah wafatnya Rasulullah, setelah khilafah kepemimpinan Sayyidina Abu Bakrin Siddiq, sampai di sana kepemimpinan Sayyidina Uthman bin Affan, garinglah Abdullah bin Mas'ud dielangi oleh Sayyidina Uthman. Orang yang bergelar dengan Zinnurain, yaitu orang yang mempunyai dua cahaya. Kenapa? Karena beliau di sana menikahi dengan dua orang putri Nabi Muhammad, Ruqayyah dan Ummu Kulthum. Ini sejarah harus tahu kita. Tapi kada kawa langsung dinikahi badadua, seikung dulu. Imbah meninggal, masih ada sisanya pulang dingsanak ipar saurang, boleh pulang kawin. Jangan kadaduanya dikawini. Kada boleh. Hah? Ujar Sayyidina Uthman, "Abdullah garing kah? Apa nang diharit?" Coba lihat tatakunan urang. Mun kawan tu pina pucat, takuni ai, "Garing kah?" Mun batakun bujur-bujur tanggung jawab. Jangan sakadar batatakun haja. "Garing kah?" jar. "Inggih." "Kawanku kaitu jua, mati kam dahulu," jar. Kada boleh. Tu di antara adab kita baelang, amun maelangi urang garing, beri inya semangat. "Kenapa pian," jar, "jadi garing?" "Anu," jar sidin, "aku kam," jar, "paru-paru ni sudah mulai basah, kada ingat menjamur." Hiih. Lalu jar nang baelang, "Aku bisi tetangga kaitu jua kam, paru-paru basah, 2 hari ja di rumah sakit meninggal." Cangang nang garing, jar nang garing, bari muar banar ini baelang. Kada bolehlah. Kita maelangi urang garing adalah melaksanakan hak muslim sesama muslim. Tapi ketika kita berada di hadapan urang nang garing, beri inya semangat. Dan maelangi urang garing jangan lawas. Ini baduduk. Umpat makan sate sidin. Makan bakso umpat. Jar nang garing beri muar banar nene. Jangan, kecuali urang nang garing tadi tu katuju lawan kita, kada papa dilawasi. Lalu ujar Sayyidina Utsman, "Abdullah, napa diharip?" Ujar Abdullah bin Mas'ud, "Nang ulun harip dosa." Lain jawaban urang. "Nang ikam harit apa, wahai Abdullah?" "Dzunubi, nang aku harit dosa." "Bah pang nang ikam harapakan apa?" Ujar Abdullah bin Mas'ud, "Ya Utsman, apalah harapan bagi hamba pendosa melainkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada handak ini, kada handak itu, kada handak surga. Nang ulun harapakan adalah ampunan dari Allah." Mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita neh bubuhannya ai nah, dengan dosa nang sangat banyak di dalam diri kita, Allah mudahakan kita hadir di perkumpulan seperti ini. Tidakkah di sana Allah menghamparkan kasih sayangnya kepada kita, bahwasanya Allah ingin mengampuni dosa kita? Jakanya toh Allah memandang satu dosa nang kita gawi, Allah kada harapan memudahakan kita datang ke tempat yang mulia ini. Mudahan kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pender, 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 pender. Ujar Sayyidina Utsman, "Abdullah, kutinggali duit ikam lah, harta, supaya mun ikam meninggal ada jua nang diwaris anak, ada jua nang diwaris keluarga ikam." Apa jar Abdullah bin Mas'ud? "Kada perlu. Ulun sudah meninggali harta warisan yang sangat berharga." Apa itu? "Inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Ulun pernah mendengar Nabi Muhammad bersabda, "Man qara'a suratal Waqi'ah kulla lailatin lam tusibhu faqatun." Siapa nang maamalakan tiap malam membaca suratul Waqi'ah, kada harapan dirasaakan kefakiran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ulun kada takutan lagi lawan anak bini ulun fakir. Kenapa? Suratul Waqi'ah ulun tinggali sudah. Mun wahini payulah suratul Waqi'ah. Handak mati. Jar nang anak, "Bah, adakah surat tanah?" Jar nang anak, "Ma, adakah kuitansi emas?" Dah itu suratul Waqi'ah, jar sidin. Harau kada diheraninya lagi kita, Bib ai. Mun Abdullah bin Mas'ud ketika mendengar Utsman menawari harta, ujar Abdullah bin Mas'ud, "Ulun kada pernah di sana khawatir keluarga ulun tertimpa kefakiran. Kenapa? Ulun sudah meninggali warisan berharga, yaitu suratul Waqi'ah. Ulun dengar langsung dari Nabi Muhammad." Sekarang bagaimana kabar kita dengan suratul Waqi'ah? Pak, Bu, lajari anak-anak kita tentang urusan agama. Mun anak kita paham urusan agama, mun anak kita mengerti masalah agama, amun inya bujur-bujur jadi orang nang bertakwa, meninggal kita, anak kita jangan khawatir. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Tenang sudah. Tapi jangan suratul Waqi'ah haja. Aku ampih begawi buhannya ai, jar. Mendangar guru babacaan, siapa nang maamalakan suratul Waqi'ah sugih. Mbah yang duha pulang aku, kuamalakan saban hari, kada sing gawian limbah itu. Ya nang ujung-ujungnya menjual baju tunggal butingan tu nah. Bujur aja ujar Rasulullah suratul Waqi'ah, namun bagawi tetap. Ni kita nah masa-masa nang kaini turun dari rumah, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim." Turun jangan kada baudu supaya bala musibah penyakit kada kawa menyerang kita. Namun dengan itu kita terapkan protokol kesehatan. Namun dengan itu kita terapkan apa ujar orang-orang yang berpengalaman tentang hal itu. Ni nah tuntung malam ini nah. Bulikan. Ngatai kalau jar Abah Haji bahari. Malam tahun baru tu bagusnya apa? Nah, tahu aja dah jawabannya. Jadi tuntung ini guring. Nah. Isya sudah, ampihan ai kita sembahyangan, bulik guring. Jangan guring di parkiran sini, jangan. Ujar Abah Haji, satahuku jar sidin mulai bahari nang ngaran malam tu nyamannya guring. Sudah, jangan mamauki urang, guring aja sudah. Ulun sudah maamalakan guru ai saban tahun baladuman. Anu, malam ini kada usah, duit laduman sadakahakan ka musigit. Ikam dalam mimpi ja gin baladuman. Angkat gaguling nang kaya itu nah, tum, tum. Baudu jangan kada, wirdul latif jangan kada tabaca, ratibul haddad baca, ratibul attas dibaca. Namun dengan itu tetap kita mematuhi apa ujar daripada Menteri Kesehatan. Namun kita tetap mematuhi apa ujar orang yang berpengalaman. Rajaki tetap kita begawi, begawi tetap begawi, nang di kantor tetap di kantor, dan nang ini itu dan lain sebagainya. Tapi ingat, sumbahyang duha jangan tertinggal. Tapi ingat, suratul Waqiah jangan lagi kada taamalakan. Baca suratul Waqiah, idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaq'atiha kadzibah, khafidatun rafi'ah, idza rujjatil ardu rajja, wa bussatil jibalu bassa, fakanat haba'an munbatsa. Terus baca, diamalakan saban hari. Jangan baduha hanyar sehari mencari sugih. Ini luput namanya. Hanyar sehari baduha mencari sugih, jangan. Tetap baca Yasin saban malam, baudu setiap kali handak keluar, baudu supaya jangan sampai kenapa-napa. Karena ujar Nabi Musa ketika Allah mengkhitab Nabi Musa, "Musa, apabila tertimpa kepada engkau sesuatu sedangkan engkau tanpa wudu, jangan kau salahkan kecuali dirimu." Handak ke mana aja bekendaraan, handak ke mana aja musafir, awali dengan wudu. Mun sudah kita baudu, hati-hati jua. Nih malam ini handak guring nah, baca bismillah 21. Kaya itu kalo amalannya. Siapa nang maamalakan bismillahirrahmanirrahim 21 kali, kada harapan kabakaran, kada kamalingan, kada karampokan, kada kahilangan, kada kasalukutan, kada kaapian. Pikirakan ja sorang sudah. Cuman bujur baca bismillah, lawang rumah tutup. Kompor gas matii. Listrik nang benyala matii. Ini kada, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillah. Cuma kompor gas, aku handak mentes ilmu nah jar. Kompor gas dinyalaakan. Lawang rumah dibukaakan, kunci kandaraan bahangkangan, maka lawan SIM BPKB-nya ha pulang. Jar maling, "Masya Allah, dasar rajaki kada kamana." Diambil leh maling isuknya, nah jar hilang jua sakalinya jar. Berarti kada ampuh lagi amalannya, pian kada pas. Amalan tetap diamalakan, namun usaha ikhtiar tetap jalan. Doa agar kita terhindar dari virus dan penyakit sebagainya, tetap kita berdoa kepada Allah, namun usaha kita tetap jalan. Tetap jalan. Doakan guru ai jar mudahan ulun sehat. Didoakan banar sudah, minta banyu tu bilang 1000 liter sudah. Cuma baobat kada. Mbah itu pulang bapariksa kada. Kita di samping baobat, di samping berdoa, di samping berusaha. Lalu di sana faida azamta fatawakkal 'alallah. Tuntung kita doa, tuntung kita ikhtiar, hanyar serahakan lawan Allah. Lalu jar Allah, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allah itu sangat mencintai kepada orang nang lalu menyerahakan hasil akhir itu lawan Allah. Doa jalan, usaha jalan. Begawi jalan, suratul duha, apa, sembahyang duha jalan, suratul waqiah jalan, sedekah jalan jua. Nah, mudah-mudahanlah kita seberataan kawa maamalakan apa nang kita dangar, apa nang disampaiakan oleh guru-guru kita, dan mudah-mudahan kita di Banjarmasin ni aman, damai, kadada nang pina ricuh dan lain sebagainya. Habis ini mun kadada lagi kegiatan, sudah bulik aja dah. Baamalan aja di rumah. Malam ini malam Jumahat. Katik tasbih berangai napakah? Katik aja kaya itu nah, katik aja. Katik tasbih tu nah. Kaya ini mangatiknya, jangan nang kaya ini mangatiknya. Katik tasbih tu nah. Barang ai salawat kah, salawat Aliyil Gadar kah, atau di rumah masing-masing beburdahan kah, dengan niat mudah-mudahan kita dihindarkan dari bala musibah, insya Allah. Terima kasih banyak bubuhan para petugas nang bejaga. Mudah-mudahan sidin diberikan kesehatan dan keafiatan oleh Allah. Kita patuhi arahan mereka. Mereka menjagaakan kita supaya keselamatan ada di dalam diri kita. Tinggal kita patuhi arahan petugas, patuhi arahan aparat, supaya sama-sama saling tolong-menolong. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Saling tolong-menolong di dalam kebaikan dan ketakwaan, jangan saling tolong-menolong di dalam perbuatan dosa dan menimbulkan perpecahan dan permusuhan. Mudah-mudahan kita seberataan dengan barokah guru-guru kita, barokah Rasulullah, barokah perkumpulan ini, mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah, mudah-mudahan selamat dunia wal akhirah, kabul hajat dunia wal akhirah, bauntung dunia wal akhirah, diluaskan rezeki yang halal, dan mudah-mudahan kita wafat dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin ya rabbal alamin. Suratul Waqiah lah jangan sampai tertinggal. Surah Yasin saban malam jangan sampai tertinggal. Ulun rancak nyampaiakan, surah Yasin tu nyaman dibaca, cuma ngalih diamalakan. Nyaman dibaca. Limbah Yasin kun fayakun turjaun ujungnya. Cuma kenapa Yasin tu amaliyah urang bahari, Yasin, Waqiah, Tabarak. Amun Allah handak maampuni dosa kita, Allah mudahakan kita saban malam baisukan malam membaca surah Yasin. Amun handak Allah mengayaakan hati kita, nya nang ngaran sugih lain sugih di harta, tapi sugih di hati. Ingatlah doa nisfu Sya'ban, kayakanlah hatiku. Itu kalau baca Yasin tuh, kayakanlah hatiku, mudahan panjang umur. Amun Allah handak mengayaakan hati kita supaya kada baharap lawan makhluk, Allah mudahkan kita sumbahyang duha dan suratul Waqiah. Amun Allah handak menyelamatakan kita di dalam kubur supaya lepas dari siksa kubur, saban malam sebelum guring kada pernah tatinggal lagi suratul Muluk. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mudah-mudahan kita kawa maamalakan, insyaallah. Kita sambung malam Jumat nang akan datang hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barokahnya, insyaallah. Mudahan kabul hajat dunia wal akhirah. Guru-guru kita mudahan sehat wal afiah. Guru-guru kita nang telah mendahului kita mudahan dicurahkan rahmat di dalam kubur beliau, insyaallah. Amin ya rabbal alamin.